Kamera, action. Adâ tang kamera cekka' hore. Ulang rè. Cekka' rè, yuk. Adâ kok anu ghâllu asik sih ghâllu. Oke, ya, udah ya berarti. Wis, ya. Action. Amal ya, rè. Terlalu kasar, rè. Terlalu ngelao kok anu, rè. Kemudian, lah, iyâ aslina. Oke. Oke, ya. Oke. Action. Kamma lè', rè? Entar ka Ipin nèka, Mak Bun. Korang ranyèng, rè. Korang nyarè? Heeh. Entar ka Ipin nèka, Mak Bun. Ya, kadhi orèng nyapa ka anu, rè, kena. Man. Rolling kamera, action. Yang ya, soalnya kan jauh ceritanya kan. Wih, dia lagi jadi saja. Action. Rè, bro, rè. Apa, Mak Bun? Ya, kena. Kok udah perlu, nah? Oh, iya. Bâdâna ghânteng, bâdâna. Bâdâna. Iya, bâdâna ghânteng. Engko' angkat daripada dia, ki kuku, bro. Angkat di 60. Malah bervariasi, As. Iya. Tipah deh, iya kan? Heeh. Iya. Perannya, As. Apa, Bun? Nah, dia reken. Reken kan jauh kan, reken. Rolling kamera, action. Eh, rè, bro, rè. Apa, Bun? Ya kan, aku beri perlu, nah. Oh, iya. Nah. Dapat. Ya, kayak ikan bulon, kayak. Ghâteng, sorry. Iyâ, Lè', rè. Iyâ, Lè', rè, kamma, Lè'. Iyâ, Lè', rè, kamma. Iyâ, Lè', rè. Kamma. Eh, masa lo aja misalnya, entar main ke Ipin kan aja, maksudnya, kan yang mas kan. Oh iya deh, iya. Iya, aja. Mungkin aja udah apa ini sih? Oh, iya. Kan aja. Kan ini kate. Ini mas sendiri. Oh. Tapi jauh kan persiapan ben, Mas, deh, oh, iya, Lè', rè, berbisik dalam hati. Iya, beda, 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 beda. Oh, iya, Lè', rè, berbisik sendiri, aduh. Bahaya, rè. Bânnè dalam hati, ya. Heeh. Engko' na, pokokna bisik, apa tak kedibi lah. Apa tak kedibi lah. Ngruweng sih, monggo, jangan anu. Heeh, dia berarti dia. Saya jawab paling deh, Mas, ghâbây persiapan. Oh. Oh, iya, Lè', rè. Ghâbây persiapan. Oh. Iyâ, Lè', rè. Dhi, Ca. Sampè' ajhâlân padâ bi' ghellâ', aghârendem dhibi'. Coba aghârendem. Aduh, bahaya, rè. Aduh, bahaya, rè. Nih, lihat, dong. Aduh, bahaya, rè, ya. Ipung teppa' entar ka Ipin kèya. Lagi perang dunia ketiga, rè, ya. Lè', rè, buru, rè, katè polè san, lè', celleng dâpa' kana' lah. Heeh. Kain. Oh, tapè sè ngatè jâ pegghâ'. Kan ko' ngala' asrone kaadâ'. Dhâddhi sè ghi' buru ghâna roro. Aduh, arè bahaya ya sampai dunia perang ketiga ya. Gitu. Aduh, bahaya ya. Mangkana. Salah semak pelan berbisik. Aduh. Satu anu. Bisa jadi perang ketiga, deh. Iya. Aduh, bahaya, rè. Oh, iya, iya, aman, aman. Antar ke roman Ipin. Bisa jadi langsung deh, Deki perang dunia ketiga. Heeh, lagi perang dunia doang. Lagi perang dunia ketiga. Lagi perang dunia ketiga, rè. Lagi perang dunia ketiga, rè, ya. Ah, lagi perang dunia ketiga, ya. Ya, ya, ya. Kamera action. Lagi perang dunia ketiga, ya. Cut. Nah. Cut. Ya kan, Nak? Kok bâdâ parlona? Ya kan, Nak? Bâdâ parlon kok. Ulang polè, Mas, malè anu bi' ajâm ghi' buru. Mencoba ke anu audio. Action. Hah? Ada cara aja, wis dapat, aman, aman. Aman, aman, aman. Kan kayak anu ya kan. Berkata penting lo butuh. Kelepek apa? Angkatnya nanti. Di apa? Butuh panen lagi. Lo butuh orèng nga' juweng kok. Lo butuh orèng nga' juweng kok. Ini lanjut lagi, bro. Marè kan marè Pak Asroni terakhir. Oke, karè jatuh ya. Iya. Nak foto, nak foto kok koreng nak lu. Action video. Seng ya. Action. Terlalu. Misal idan bener lagi orèng. Bânnè idan bener, bânnè idan lagi orèng. Misal bâdâ pa-apa bi' hèdâ, bân apa? Sabârâ. Mon pas bâdâ pa-apa bi' hèdâ, misal hèdâ idan bâdâ lagi orèng. Ah. Lo kira sapa? Aku nipu saloca' kadâ'. Aku loca' berkah. Apa beri bahasa sekali, Bro? Hah? Ada jelasan beri bahasa sekali lo, Mas. Misalnya, tok. Misalnya, nih, tok, Iya, pada, heeh. Malah orang ngerti iya sih. Ya, misalnya. Lebih umum itu. Misalnya. Iya, kena capok buang kemarin nih, buat. Apa? Oke. Oke, langsung. Sapora. Mandhâr padâ salamet. Kèng mon pas hèdâ idan bâdâna ghi' bi' orèng. Misalnya, lopoin. Makè bi' budi lo apa-apa. Misalnya makè bi' budi lo apa-apa. Iya, lo apa-apa. Kèng pas hèdâ idan bâdâna ghi' bi' orèng. Oke, siap. Sapora. Mandhâr padâ salamet. Mon pas bâdâ pa-apa bi' hèdâ. Idan bâdâna ghi' orèng misalnya ya. Pas bâdâ pa-apa bi' hèdâ. Iya. Idan bâdâna ghi' orèng, ghâmpang aja kadhi, idan bâdâna ghi' orèng misalnya. Tekan dulu, Mas, bulun, Mas. Heeh. Kenjeme ghâllu, Mas. Sapora. Ghâllun marè, kan? Marè. Marè. Sapora. Rolling kamera. Mon ipung jhâ' la tarètan, lo' kèra ghi' mèkkèr dâ' iyâ mon hèdâ sampè' èsakè'è orèng. Parcajâ ka engko' hèdâ lè' ri. Enjâ', Mas. Lo' sambung bi' sè budi, Mas. Mon ipung, jeda la, Kar. Mon ipung, jhâ' la tarètan. Mon sampè' èsakè'è orèng, parcajâ ka engko'. Yang beri sambungan dah, parcajâ apa deh maksudnya? Mon ipung jhâ' la tarètan, mon sampè' hèdâ èsakè'è orèng. Lo' kèra mèkkèr dâ' iyâ nèng, lo'. Iyâ, lo' kèra mèkkèr dâ' iyâ. Parcajâ ka engko', jhâ' lo' kèra mèkkèr dâ' iyâ, parcajâ ka engko'. Bâdâ polè, parcajâna ka engko' jhâ' maksud sè kalimat sè è budi, bânnè kalimat sè è adâ'. Parcajâna itu lanjutan yang di belakang maksudnya. Parcajâ ka engko'. Oh. Iyâ kan? Oke. Tadi, tadi. Oke, kamera. Action. Oke, lo' lagi, lagi. Action. Agak noleh, Kas. Nunjuk apa nih? Harus api dulu. Meredem. Siap, siap. Ya. Action. Bânnè ekspresi lo ya ini ya. Iya. Ya, audio masuk, action. Ulangin, bujur. Bujur, tembungan itu. Mayor, tembungan. Tembungan bi' suara, suara anak-anak. Jadi lo kèdhing. Sè sepeda motor, mara ya. Iya. Iya, wis. Lè bundan Rory menaiki sepeda. Oh iya, rolling kamera. Konja ajalan bhiri. Iya lagi ya. Action. Maju noro' engko'. Kemma, Bun? Maju, ra. Alvin, Alvin, Alvin. Ajâm. Ulangi boleh sekali lagi. Ngajâm makhluk. Kemarin ada. Oke, aku lanjut bocor. Oke, ngajâm, iya, bisa dipaksa ke dalam. Oke, lo' lebur asli. Oh, enjâ', Kang. Hara, dok, dong, boleh mabuk. Jalan, Bang. Kat, ora ajalan langsung bareng, Mas. Engko' nyalip. Jadi salep kan pada akhirnya kan, malah ambil galun. Gitu. Oh, enjâ' kah jalan, Bang. Ya kan Mas sistem gendeng rek, Mas. Oh, enjâ' kah jalan, Bang, ya. Mari ngucap, oh, langsung. Heeh. Enjâ' kah jalan, Bang, ya. Heeh. David, anu. Heeh, enjâ' kah jalan, Bang, kan ngucap ya kan. Baru Asrori, "Dâ' remma, Mak Bun. Lo' ma' dâ' remma, ri." Kamera. Action. Mereli. Ganteng makan ngibur, Mas. Jadi mikir siji bener bagus, sret. Ya, dia jalan, wi. Deh, iya, kira bagus, aman, aman. Ulangi, keng cekak neng lari. Kamera. Action. Action. Cut. Ya, sembah. Lencak. Kamera. Action. Action. Enjâ' sambil jalan, Mas. Otabâ muncul langsung sambil aja, Mas. Meledak, Pak. Jelas, enggak, Lek. Kurang sebenarnya. Kamera, action. Ayo, Lek, Ri. Ke tèmor, Mas, ini, Mas. Anu, Mas. Tolè, Mas. Bânnè adâ', Mas. Nyerang kasar, jauh rasa. Nunduk jauh, ro. Posisi. Action. Maju ghâllu, Mas, ini, Mas. Munduran, Mas. Pas sè labâng, Mas. Bisa. Enjâ', bânnè. Lè. Dâ' ijâ deh posisi ya. Paling. Hah? Iyâ, jâlè. Action. Lo langsung yakin dulu. Dari mana kan? Langsung, sama. Langsung kabbhi. Terus? Dialognya ya, bukan langsung, kok ngucap pas Mas langsung ngejawab. Atau lewat. Iya, lepas langsung. Ada kan polana keburu juri. Oh. Itu situ. Mun anu nak bagus ya, ekspresi pada ikut telak jelas.